Ni the. Kumna sai tuang, timei hei, Miss Isam Hungle Daimei, ya, kachai pui khat ding da mei nai e, ti bang kabammei the kamei na, MBBS tuang khou kamei, zauc kamei tuang kapana, aniu tuang society khou, aniu tuang district khou, aniu tuang nam khou, aniu tuang subdivision khou, kumna ta aniu tuang segment khou, local mei khat rui na, katuang MBBS a, chang kai mak khat ra kalang khat rui na lung the, NEET exam thau rey tuang the, entrance test ta, NEET exam thau nimei ni, mpeyna kha level guangna sw tuang the, kumna qualifying test ta tuang the, mei ni kamei thau ni rey tuang the swna, kata ri ngam barna, mi tuang MBBS course a kumna, JNIMS khou, kamei tingkum padeih khou tuang course ta kaina, sai ni na result pana katuang exam khou za kai pana, mei puipu khang na rama, aniu tuang phwamling khang, aniu tuang society khang, aniu tuang tribe khang, aniu tuang subdivision, kumna ta aniu tuang kandi khang, aniu tuang district khang, aniu jati khou, mpeyna kha za kai kuang lamei tuang ta, sai hei, Ravguangc khou kat gut ta katinmei tuang program the, program khou twna program ni, dilou ta kapu na kumna sa tuang the, as, meic gay mana kau ni tuang he, kumna ki, kai tuang zauc ram si rui na, maansei a selection sw rui khou na, maansei, katina kha selective sw mai the, kakai ra ka ning tuang mei pey rui na tuang the. Nzian lung sw mei pey na e, kaning kakai ni kumna ta katuang phwamling kabammei na ta, society tuang leaders kaguay ta, neihloumei tuang ta, kani kalum ta kating ta gena ta ki, leader pang tuang kha, kasak mai na ta, thei na kum sw e, na khang sai guang bammei nunc guay ta, Ravguangc zanc khou rilou tuang the, aniu tuang taanv tinmei zuna bam sina pi tuang ganv de, hei palou na, Sam Hungle, kanga kamei ta kut nimei tuang duan mpeyna nai e, mi duan khou ni za kai na pa khang Ravguangc khou, kagualou khang twna mi tuang program ke kha, maduanlou tuang the, ma program hei, akai nimei tuang duan keng kha, madamlou pui tuang the, zaylou nimei hei, ata ta lou rio na sa tiki, as, zay tu kapu lam rui na, zay rui na kakhut ni ra zay bammei, mi pla kai tu hei ti, malou ni the, lou ta zay lung zin tini, contact sw tiki, Merua gam na ra. Mei tu blind khou tu la bam bam khou na, ta, kata kumna lou na, tamnuh, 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 ma kakhut mei bam khou sina, pu la bam khou sina, kumna, program na kumna, church tuang bang ni swna kumna, lou tuang the tuang the, so, the ma kakai nimei tuang duan hei, reyliang khou ni, Ravguangc ta thuan tuang lu, lam patmei lu na tini, tang na ta opening prayer, tuang ke program na kalai pa program tuang ni na hei tuang the, tam guayna mei lou pui thu, na Mister Hillary pan ta lou tuang the ke, kamei bam mak khana, kakhun tuang gandau khat ta kumna lou dat tuang the, ma happy la li pou, kazanc sa ra ma ta khou, lungzin dam mei, dam ma lou ta mei rui, lam bam tuang ra sa tuang guayna, pan sa ra sw lou ni. Mei ta luai ta ni ta words from the family tuang ta kai ni the. Words from the family tuang ni kapu swmei, George Sanglai, mui na pu rui na, mei sa tuang ni, ta luai ta ni ta, kakhut bang ra, Mister Apung Daimei, Hopsan pu rui ni, mat na, kan ka luai ni, luai ta kakhut tuang bang ra, luai ni tuang duan the. Kumna hei ta luai kani ta, phwamling bang rui na, church tuang bang rui na, katiuloumei la sa, thungkumei le, ndauhmei le, Ravguangc ta thungkumei ndauhmei le, katiulou tuang la sa na, hei katuang parent church tu, hei Saint Thomas Catholic Church mpang tang hei ta, parent church tuang ta catechist ta kang ki tamnuh mei, kumna, tinmei tuang ni nai, chang kapat tuangmei tuang problem nai tuang tu, kamei guang khang ngam mak khe na sa tuang the kum ta twna, ta Saint Thomas Church tuang ne, hei tu tu, sa ra pala khe sa e, ke program khuay ran ni chai kum ta kumna, sw, ni sw ta bam kan ni tho. Kumna, church tuang bang sa ni, akhui local church khou, Auxiliary Catholic Church rui na, makha kanei, di thang sa lou puni, di thang kan di lou puni the, assistant local catechist le, church tuang secretary swna phungc bammei, kanei rui na ma, lou tu kanei, ni ma, swna ta puni the. Mei ta luai kani tha, Mpalui organization, Assam, Nagaland, Manipur khou na, Poumai ze ni nunc ta, Mpa nang tuang organization na khatna la the. Na, pu tuang organization da nu ni, congratulation ta na ka, kha kalen si ka, lou lou ni na sa e. Mei hei ta, hei tuang ta lou kei, na ta kamei pei rui na ni, kamei tu kamei feel sw lou tuang na, katuang experience ni ni, kaganv sa kamei lou da pun the. Hei ta luai ta rui tha, ni thau, sai tuang teammate ti hei, dol lou na kadaw, swmei tuang, zi rammei tuang khou, tano rammei tuang tha, ni tuang, parish priest na, ni tuang mu rui na, mi tuang gospel sharing ta ganv, mi tuang ganv ta lou dat puni, ta khou mi tuang ganv khou, ta chamcheilou khang ni, encourage lou khang ni. Reverend Father K C James, Parish Priest, Mary Help of Christian Parish, Tamenglong, na, mei ta luai kana tha, katuang ganv ta luai kana tha kumna, rav kalummei tuang mass prayer, meic guayna kalum, kariu rau puni, kariu, kalum kariu nimei tuang, kata meic guayna kalum nimei tuang duan, kata kamei na kumna zay lana, kumna suaihiam ni tiilam, blessing ni tiilam nimei tuang duan ta, kumna aniu tuang Parish Priest na, swlou ta katuang thau ta, mei ta luai kana tha, Song of Blessings, suaihiam neimei tuang lu ta, ringhmei lalu 568 ta, guayna, ni khang swlou the. Mei ta luai kana tha Thanksgiving prayer, tingkummei tuang, ran duan tei ta tingkummei tuang twna, aniu tuang Assistant Catechist, ACCT, Mister Edward, na, lam tuang ra sai ta, tu tingkum tuang lam tuang ra sai ta, ma ta program ta guayna, ta kai sw khou. Ma, zan patmei lu khang, ringhmei lalu 547. Aniu pu kum suan simei guay khou rui. Samila kasei tu nang na peu hang be, pu ti sining ting pe be ge. Nang na ngia ai be pum rei i be pe ga, sarang kang pam pu i be pe ga. Rama pazam mi hai be na kalum na be sang se tei lu bu. Sui bu ga le kai a bam, Tamenglong a bam be. Leader a zem du klo a lu ya na kau tau chu na nang bang i kan chu na pe na. Na kau chu na luai be chang be kham be nam be aniu da disturb te rap le nang na tei be lo. Na kan sami be sawar be kasei be. Sui be gu pa ta chu di bu. Tau do mung plan e, ta kiu rap, ta do le nang na nga lo. Tui khan rui bra peu, pi plon sang le ga koi le bam bra peu. Nang gia chak ta na ma ting ni pui i be le pe gai be. Nang gia chak cha gia guang ai le ma leader a zeu me na. Lui ngau lu be mi sui be so mai na ma de ni ye ki le sang bam ra. Na kau chu be luai be sang be nang ha rui kan ti ni ma non teu za koi lo. Tui khan rui bra ngam pri ri bra peu. Anui papai Abraham, Isaac, Jacob bra peu. Ngam be peu Nazareth peu Jisu Khrista tu kalum le. Amen. Khatni kakum kaganv gaymei, sai ting nai gaymei tiilou mak khang ni thungc ku ra ne. Khui da kalumloumei pang ni ani thay the. Kathau khou kumna ni thay the, thungc ku ha ge aniu pang ta ni. Kumna khui khou sakhwang sampou swna guanglou bam gaymei, aniu tuang Parish Priest Father K C James, khatni Father Sanjeev, khatni Father Samuel, Sister Snumpang, khatni aniu tuang Catechist, Pabai hang rui na catechist, kumna na, aniu tuang chakhwang sampou swmei, aniu tuang Lungriam tuang ADC member, Shri Maika Panmei, hei tang hei, khou aniu tuang church, Auxilium Catholic Church hang rui na, catechist sw guang tam mak khe, kumna assistant catechist, khatni executive members, elders, khatni, keulou tana, guanglou bam gaymei, ui ti hei, mpeyna neilouna nangniw ti hei, Khrista zanc khou sauriulou pi tuang di the. Ai kapu swmei ke lat khou sa thay ti man hei ni, kalou tuang kumna, sawan sa theu khatni thay mak ge, kumna nangniw ti hei, thungc kuloumei, nang kha kumna sa salouna, tuang ni ta tuang bam khou ni nuh the. Kumna keulou tana, guang taru ru guangloumei kui ti hei, nangniw ti mpeyna thungc ku e, san pan ane keu gay si the ai. Program ni lang dai ni hak bam de lungning ho. Tei hon zai na, rou ni rou rou kai da ti khou. Kumna sai, mei guayna khui khou guanglou bam gaymei ti hei, Ravguangc rui na, aniu ti hei zay kariuloumei paan khou rui na, mei guayna hei tuang kaikhunc, ramhlui makmei kai, kaikhunc, pammei kai, kaikhunc khou mei guayna guangloumei khang ta, nangniw ti hei mpeyna nangniw ti thungc ku e. Nangniw guangmei kiu akhang swna ho, Abraham rui na, thei mak de dina, ganvthumh ti hei ariulou kumna, nangniw guangmei guay hei akhang swna thu, nangniw pang hei akhang swna tingkauh hang rui ndiuloumei baanchara pang the twmei ai thu kum khanlou e. Kumna nangniw kalumloumei paan khou rui na tuang kadau, nangniw tuang suaihiam paan khou rui na, lungcku dat nimei duan khang ni, adi kam gay ni cho twmei lungning khou thu kumna likit tina thu bam the kumna ai positive note khou rui na kumna nangniw guangmei khang tini kum sa salou ra tuang di the. Sa pui ta, Isam Hongliu, ru khou hei, amui liu bam di e, ro rui nzianlouna, pou kathumh, lu kathumh akhang nzianlouna tiilou e. Kumna bam nunc pang dai kiuna sa ram de, o, ram khou kathumh tina khang ni kathumh guanglou dat puni de tw twna. Ni nui bam di he, hei ta keu nimei ta som ni he, sa kai tuang ganvmei khatna twna gay lang, ti pa gay lou, lou guang rui twmei hei. Mei, ai ho kiu kum tang kumna khang swna ho, Ravguangc rui na, leu nunc pang mpeyna, gagaymei, mei, nunc nunc pang tiilou pui zam hei. Akhang swna ho, Ravguangc rui na kasa kaput, tabui khang suang, gaymei akhang. Nunc nunc pang, latpiumei nunc nunc pang, khatni, ram tuai ta lungning khou na, discipline nunc nunc pang akhang tiiloumei twmei Ravguangc ti mpeyna thungc ku e na, guayna khou kumna dai khou tuang di the. Sam Hongliu hei kahow rey khou hei CGS Christian Grammar School khou kamei school ku thau rey khou tuang di the. 2.5 years khou school ku thay ni, ku thay mak ni kumna katiulou twna, sai lu kanei kumna palou bam tuang di the, kuna na. Play school kumna kanei khang thu. I khuay khou rui na, Don Bosco hang sip sw kai dat the. CGS khou ni ku swlou khou ni kham bam tuang e ki, kati kazam the tu the ki ge nai pui zaeng khou rui na, khuay ta bam ni bam sinna bam kasuatlou dat lana, nunc guay ti hei, Don Bosco khou ta lou kai lou lou dat pui tuang the. Kum ta hei dau tuang, principal khatni, uzau nunc guay, ta uzau ai ke ni kai bam e, nangniw ti mpeyna thungc ku e, nangniw rui na, tarulou mak ge tei, nangniw rui na nchamlou mak ge tei, father nunc pang, sister nunc pang, khatni uzau nunc pang, ai kapui le, nai rui na ncham bammei ki thu ram guang tam tu ram the. Kummei tiki nangniw rui na nchamloumei paan khou rui na, sai hei kathai ta nangniw how pui tuang di the twmei, Ravguangc mo khou ni saki swna nangniw khou ta salou pui tuang the, nangniw ti mpeyna thungc ku the, nangniw kaikhunc khou ni pumra ri gayna, thuan kadau lungckumei duan ni gayna tii bam kan di tho twna salou ni the. Mei hei class 10 luai the, class 10 luai pana, pale ai thu science lou ni he, kummei thu Don Bosco science mak khou, ni babaihmei tau thu science mak khe, CSI ni pa pan mak e. Kummei thu kum khou na, nsailu, Holy Cross, Dimapur hang, bammei de hang ngang khou ni ki, ngang zi e. Imphal lang kai kan he, kummei thu Imphal lang kai lou khou, zau ni zau khou tu bam he na. Na hui da kan kanai ni mi lou timei ho, ta gay the na, Harvard khou ta kaina, class 11, 12 ta luailou di the. Class 7, 12 luailou rana, leuna khou rui ta, ai som te, lu le nang tabui sw ni na, doctor, doctor na, kiu na ni babam de, mei leu dou rui, khat si som mak ge. Sai kai gampu ta ho, bui swna ke JCB driver tu ra. Samung le ho, doctor sw kan ni de na, kummei tu kai na. khang ni pakupuina ni guay mei di nai ta kalum ni kalumlou bam khou na tuang di the. Kumna Messi khou hei admission khang nina kai the, khui khou ta Thomas si Srendamei, khou tei Chupu, no pui nina, khui ta mei ni kakai the, khui ta pui ta ni riulou the. Admission na kum si cho na, a ku ak the na khang thum ning bam the, pur rit di the. Mei ho ni ho tulop tu makmei ho NGO khou pak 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 gu, guang nai kumna lungc bam mak ti ho kung si e ki, rona ruina nzianlouna mei ti khui khou ta 1 year coaching na siloulouna, kumna following year khou coaching ruina kumna mei hei ni thau pat the, pa le tu bammei na, kumna ta mpeyna kakai the na, guang dana khui ni kalum kariloumei dam, ani master nina offers lou dat lana, kiu tabui khou bam ni cho ki thay mak khe, either RIMS o, JNIMS tu ki RIMS sung phang plak khe, pa le. Kummei tu gay the, ai kalum ram the, no, kap tu tabui bam sina na, khatna houlou ni the na Ravguangc khou, salou di ki, swlou puni nge Ravguangc ni, mei ta nzian lana, atuang ravsuai thu, dewlou the. Kamei NEET exam hymei nunc ta ai mpouh karu khou bam the, principal swna. Khui ta kalum the, huayney the. Bubui bam sini nang, bumaeng le nang ruina kabamv ta sin lana, katuang pen ta nang ruina sin lana, nang na hi kariu ni rap di the. Heikumna ta oim tu ra mak khe twmei ta. Kumna, Ravguangc nina mei kalumloumei ta kaklou ning he. Kumna katuang ravsuai kani answer hei delou the. Khui khou ruina, Ravguangc ruina nzianlouna, kumna JNIMS khou bam thena tingkum thum padeih rou rou the. Kumna mei hei sei thu MBBS kalang akhat thu luailou the. Akui khou ruina thuang kadau guang dat nimei khang ni, guayna kalum mapuanlou e ta, guang dat nimei phay duan khang ni kai puni the twmei ta, khou ruina thungckumei dam le sei he, loulou cham tuang the. Chumrina kha, guayna ti hei, tu khang nai e, zang khang mak ge, twmei la ram mak ge, tu khang zang khang ram mak the, kalumloumei ta, kaikhunc ruina kahaw, tabui zaeng khou ruina amu the, sisters nunc pang the, kumna mak guayna ti hei kaikhunmei, church leaders, elders guay ti hei nangniw ti hei kewlou bammei hei, hei tuang kaikhunc khang na kha, nzianlouna huayneylou dat pu o, twmei tuang di the. Kumna sei khou rui thauna ai swna hou ram khat si tii pat khang mak the nangniw khang, i sam hung liu na no pui ti hei, kandih, Ravguangc tuang siamruai sw khang, akhatni ka kandihmei tuang se siamruai sw khang, kati hei ai, sei hei kumna tii patlou di the, tu tuang twmei tuang di the. Kumna nangniw rui sini kumna pipiu ni pipiu suilou bam tho, tabui ni sw bam tho, kumna mak guayna khang di the. Kumna kathai layna tabui kage nai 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 pu sinina kumna kakhat ni, alamna ni bam khou, tabui kage nai nai mak guay khang ni. Kumna seina ram mana, guangloumei kaikhunc guay khou tinchun zaengmei na tina nai kan di tho, kumna niw nac nunc pang, nunc pang guay nina, heikumhmei pa khang ta mak guayna ruina, ai nina kalum bam bam tuang di the. Adi kam sei hei ai neilou hak e, ke sop thay mak ge neiloumei twmei ni kalung khou ta tu nai hei ki, ai sop dat thay mak the. Mei tina guanglou kam, mei pang ti ai lat sop thay mak khe, na, khui guayna, guanglou bam gaymei tuang e tulou de ki, mpeyna hei, kung ni, kungmei, kana di the. Kumna program ke thu, daihmei na sw khou ni, ta khan thang tuang de, khui a ting pang guay lou, tianlou tuang ting. Hei a si dat kan ta kaganv ma, Saturday na result para, Sunday nai, church kang kha ganv nai member ti keu the, kan bam the. Kalou na zingbangc ta pailou rap sai sw rap tuang di the. Kaba han swna siniam punglou khou ni ruai kai nai ta prak khou han tuang ni. Ti sai e, kakai nau nunc pang, sai kai nau sw nunc pang ruina. Ru ru, lathuan chaeng guang nana. Hei, tau nin tau tau than thia. We have got new London Bridge. Nina, sai e, lumang de de na London Bridge ni kaniw siam gau bam the. Kumna kaniw ta tanloumei khang, nap ganv sop nunc pang khang, kaguayna nangniw tia peyna, thungckumei, niw thu sodam maganv mak thena kumna, soloupui tuang de he. Pinpoint swna kan khat tin sa khang ni peyna nai e ki thu ai sa ngam mak khe. Kumna, khui khou ruina ai luaimei sw kan ni he, peyna thungc ku the. Da Tingwang ta di ya tuale, pakna gia namei ai gia, aniu gu father, zena sister mdui, zena ai gia, Kilung Lambia gia, moderator le da, zena ai gia chingpeu, mipeu tu zam da, zena ai gia, kalu ching ramna, leikai gu leaders mdui, Na Tamenglong headquarter ge kabam dui. Khanglai Kangmei, zena, Kalum na, siza guang e zam nai na du i, hang kiang kiak kum sou da laka de du, siza katu za i, kilung lam dia ni du tu le, ka si ze i bai thu bi ge, siza ra ngai le. Pa kana bi ge, namai, ai gum, gu program za, phat thai ngam bun da, zena ni na. Ze mi da le du, aniu gu za, next day da, za nap ke ba, majority za ni kuna luan na bam se, za i, ro ko le za ra ngai ra da. Hei du, rai lang bi ge mi sui bi za, guang ai zam du za, katu za i ra ngai le. Guang ai zam ba, mi hai bana za. Kilung gu phurit pui ra, zena kilung hang ge hingnam mai ra, zena katu ra sam le za, sai za bam zena du, kilung lam dia ni du tu le, ka sa za ra ngai le. Kumna ze la ni na, kara ra khou panlou puni, kummei ki rok la thei, guayna gian tan lou tha. Rok mei ram sini na salou dat ni the. Kumna sambai sai bam sini na sa kai puni. Kumna kaikhun swna, lungmei swna thu aram pa kabang thang the. Kumna ai ningtow e, samei thu kapu, Khanglai pu, Khanglai nai hu tingkum khat na de. Ai rui na, kai rey bam khuni ne, bu khat na na de, tingkum khat na na de, kumna, kumna sin thu, anai hei tingkum khat na na de, 1966 khou puan the. Kumna na, kapu hei, kailuang khou, kansu ganthau swna, khatni, gandai khat swna, kailuang mi tuang, nammei tuang puipu swna, authority khou, chairman ni phunglou, catechist ni phunglou, church khou, kumna ram guayna khou, kum sa ni cho, hospitality, kailuang khou, kakai khou ginbang bam swna, kailuang khou mazai khou lung tim ho kumna lung bam khwan e, aniu chwn sw pat rap khou e. Kumna Khanglai kai e, kabam di gay the kumna kailuang chung khou lung bam tim ho, kai kai ngam ngam guay, Khanglai pu dan khou kumna guang ni the. Kumna guang ni e tuang suaihiam hei, lattow khat thu nai e twna ai palou tuang e. Kummei ki asai hei sam hang lat panmei hei, meipouc bam tow makmei, kapu kapouc bam tow makmei hei, lungniw mei e, kapouc bam bam khwan e tha, ring bam khwan e tha, adi nai lou ni cho twmei lungniw ni tow e. Kumna kapey ni the, kapouc ni the, kumna lung bam khwan e tha, mi guayna, neihla diang ni tuang e twmei ai palou ni e. Kumna asai hei kailuang hang rui na, gansu gandaw nunc kaikhunmei pang ta ni kaulou tuang e. Kummei ki Sangpum ram si khou rui ni, kaniw pum ngam lak tu rui ni, kaniw hei gari tuang seng tat tim ho guang tangloumei ni, zu ni nai na, guanglou mak khe, kum sini na, kaikhunmei guang tang mak sini na, church bi hang, leikai bi hang, gansu gandaw nunc kaulou mi guay, guanglou mi guay ni, ai thun ku e twna salou gari, na tuang e. Kumna Khanglai tuang, kumna kazanc sa rap kan the. Khanglai tuang history hei ai thaymei lungc khou sa raclou ni katuang kaikhun tuang pari panmei za rui na. George Khanglai hei, anei class 10 than cham e. 1988 khou, kamei rui na, aram kailuang khou swna thu guay, kasuang gandauhmei pang, kaina nai tuang e, kummei ki matric tha palanga, ang khatni thalouna, tha suanga, palanga, kan palanga bam tuang e ki, Khanglai rui na, kailuang khou matric hei, first matric tha parey liangmei pu e. Kaneimei khou ni BA nina kamei rui na, luailou rey pu the. Kummei guangmei ganv khou hei, kailuang khou hei, kamei rui na ram guayna khou, ningting khou, Don Bosco khou ni bam, kumna babai khou ni tat ti ho kamei hei, kailuang khou ningting, ningting reymei pu swna, lungc bam khwan e, kumna, kata guide swloumei, Don Bosco khou, Father nunc ni the, Sister nunc ni the, thow thow ni the, kumna, kata guide swloumei hei, mpeyna nai e, hei guay ta ni, aniu sa ngam mak sini na, thay bam ni the, zang na, kaniw rui na, zayloumei pang rui na, Khanglai nina success swmei khat the twmei, alou ni, kumna, kamei hei sincerely, lat samei khou ni, kum sa ni cho, kadang dang na sam pu the, kadang dang na rau lana, kaluak kalana, ningmei hei, kalung ning si ma ki sam mi za, ngai e kumna sw bam nge, kummei ki, kalungning khou, than thi, thina lung zana na, Ravguangc rui ni, suaihiam ni lou na the, twmei lungning khou salou e. Kumna na, kamei lungc guang ganv khou hei, sai sam hung le, guay kachai lu, hei mui li ni bam the, kummei ki sam hung le tuang pari hei. Kamei, nit tha ni khou ta, aniu hu kailuangmei na thu kaikhun sw bam sina khat si than mak e. Kamei ni thau puni, try sw bam e, latrik pa bam e twmei ni thay zan mak e ki. Thau rap le. Thau liang guay khou rui thau pat rap sw tuang the. Khou ra twna aniu ni angak thing se. Kamei hei try sw bam ni tei ni thay ma. Thau ni de twmei ni raclou mak tu rap khou e. Kalumlou twmei cham ni sw mak tu rap khou e. Kamei thalou guay khou rui na, thau guay khou rui na kumna thau pat rap twmei. O, mi kai na, kumna ta, mei taw hei, mi na hei. Kapy gay si twna re, ningting twna ning e, kumna Ravguangc rui ni suaihiamlou twna ning e twmei. Kapou tuang suaihiam, kapu tuang, class akhang kumna guidance khou rui na, ang guay na success sw tuang the, Ravguangc rui ni suaihiamlou tuang the twmei, mi lungning khou. Pianmei le, kumna, mei lamei ta, kumna ramdau khou tuang e, alam ta ni. Kandihmei pang khou zau kiak na patmei Samhungliu, kamei rui na kandih ram khou, kamei Ravguangc rui na ndiuloumei tuang lungc khou kamei rui na kapui kapu latpiumei, kapouc kapei latpiumei, khatni suammei latpiumei twmei meic bi zaeng khou rui na Ravguangc rui kakhang nsei hei aniu lungc bam pwkhou, sinpiu numei tuang taanv, lungc bam pwkhou, panty kasiam nimei tuang taanv khang kamei rui na sei hei Ravguangc mou khou khatni aniu maansei mou khou zau kiak na patmei ti khou kadam aniu mak gayna ta loulou khang rui twna kapu ra katuang church swna aram Aleng Baptist Church khou bammei, sw kathau swmei nunc pang ta ni ngak khang twna aniu ta ni kau tawloumei khang ta ni akhunmei ta ni gayna thungc kumei de tuang the. Kumna sei aniu pang khou zau kiak na bammei Samhungliu, kamei rui na kandih ram khou, kamei rui na maansei rui na howmei guay ta how khang, maansei rui how tu achumei kaguay na ta chu thay khang rui twna kapui kapu rui na dinlou bammei khou ta puipu latpiumei tuang thay ta nsei phangmei tuang the twna kumna, aniu tuang church de han rui ni kumna thei ding salou tuang the. Kumna sw kam kumna sw rey kamei kum nunc pang ta kumna, nang rui na nsei aniu maansei mou khou zau kiak khatni church mou khou zau kiak na patmei aram Pokangmei zau kiakmei the, nzemei tuang tribe khou zau kiakmei the khatni nsei nang tuang church swna Australian Catholic Church khou bammei nunc pang tuang ni zau kiakmei ni the twna kumna salou ni tuang the. Kumna kalou pou rui na sa kamei ta the, nang pou ta ni nang ram khou aniu ni heipun tuang lungriang khou ta, ram tuang lam akhat naina ta kei khou nang pou ta ni nang kai khou ai guang na, nang pou ta ni aniu ariulouna nungai hakna bamlou e. Karapou ga hakmei karapou akhatmei the kumna aniu maansei kangdai guangmei pung pang ta pou rui na loulou suina aniu ni khou ta pou de khou bam zu zulouna ravchaptatmei tuang thay ta nsei a lou taw tuang the. Kumna kapu ta ni ai kumna khat na kha pang taw da ni e, kamei amu da bam puni thay mak e, amu kan de hei na hei ni the ki, kumna ai ahang swna tu ni taw ni khat na ni the. Kumna nsei taw rui na maansei guang khat pumna phone sin twna hei le, phone na sin taw nimei ta mei mang kumna tat bam khou kaniw khou NGO ta ta bam khou ai rui na bazar hang bammei guang khat ta du kasu taw ni, tangang kan ta ni lang, ni lang puni twna Don Bosco khou kaniw hei NGO tuang tuan ta lana bam khou, hei ta Don Bosco tuang opposite khou dukan line khou ta, hei ta maansei ta ai ariu nimei nai, aphay ra ta kan ni tu ta, ni lang punimei ni azu nai. Tu rana akhang kari karang kari karang a bam khou kapu Samhungliu pu rui na chu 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 nang ni bu ta ki kasu sw twna kamei ra tiu hang a, akhang katuang phone kasu ang tiilou twna ai kata ta amu mak a bammei tuang e. Kumna nsei rui na ningtow datmei na kummei chau tiki thu ai kata ta ariu datmei pum kummei dau ta phone recharge swmei a, syan kading kading khou kumna mak kasumei sing tak ta ra bammei kam khou katuang ila hang a khang tiilou bammei tuang tuan ta ni ai amu mak e. Mamei lung khou nsei hei tingkum kummei tuang tuan, kapouc rui, kapui rui, kapu rui sa bammei tuang tuan kata kapui kapu latpiumei swlana nsei aniu mou khou zau kiakmei swlana tiipatlou bammei hei Ravguangc tuang suaihiam ni the. Kumna kapui kapu, kapouc kapei swmei nunc pang cham dinduanmei latpiumei khou rui na kummei tuang tuan gaymei twmei lou taw tuang the tw kumna swlou ni tuang the. Kumna nsei daw hei tingzin chang kai tu theni kumna ting ni riu ra ram rui na la hei sa ni sa sang la the. Kum sa tiki thu Azuleu Catholic Church rui na, nang khang ram, hei pu tuang lungc khou ram nai bam khou na ge. Kum cho tiki, hei pu lungc khou lan pat ri di tha, Azuleu Catholic Church khou bammei, nang pu swmei nunc pang, nang pou swmei nunc pang rui na, nang khang lat gaymei khat hyloumei a nang taku de nimei tuang chaeng lu khou, hei pu tuang che hei lan pat rui na, khuya love letter kummei ni kum mak ge tha nang taku de nimei tuang khou kabuang thukmei azuh hylou tuang kamei tuang e hei pu nang, pathau nimei lungc khou, hei pu che lan pat rui na, nang tuang study takai de nimei khou kumna, sichuina sinna lungc ngau tuang ni khou ni tiilou ni tuang the. Kumna, thamchui mak khou, nang tuang church nunc pang, aniu church khan khou bampui zaeng khou rui na, nang ni aniu ngangmei a, meic gayna ngangmei tuang guangmei sung the twmei tuang lianmei sw na, mun ban tiang khatni, nang pui swmei nunc pang, nang pei swmei nunc pang rui na, nang tuang na tiilou. Ting thei tuang e. Tei na ni lou tang the. Kumna, zilou lung tei, sei tuang kha lou tang the, ni e. Ta swna, mi tuang TV na swna, mi tuang me, mi tuang me. First swna, lou tei, mi khat lou tang the. Swan, Swan Church, Diamond Jubilee tang a, MBBS tuang tu ka sang tuang da na. Swan tuang the. Kumna, nai lou sang e, tu ke kalam tu swna, the, Azuleu Catholic Church, kiangmei MBBS tu ni. Mpeyna, thungc ku e, church zau karu karu loumei. Mpeyna kha, khang loumei, nang tuang discipline rui na, kanau na kha, school khou thaulou khou thauna, sei na malung khou hei, kumna khang na, khang na, suangmei pang khang sei na, nang MBBS hei, luai ngam ma luai pi tuang e, kum zaeng khou rui. Nang deserve tu hak de, MBBS luai pi tuang deserve tu hak de, kum zaeng khou rui. The big congratulations kumna kaluai ti de re. Kumna, the congratulations swna, nang khou, thot khat khat tiilou ni e. Kiu thu, meic nunc rui, soi, doctor nunc, doctor swmei kanei, missionary thu, kalat khang de, soi. Mi hei, lasa khou rui, taanv khou rui, khangmei, nzianmei taanv de, kum ti zaeng mi hei, doctor kanei missionary tuang life thu, kalat khang de, twna samei khanei, na khou rui nang ni, nang khang la, Ravguangc rui na, nsiloumei, missionary khat sw khang, nsiloumei tuang taanv hei nang tang suina tang bam khou no, twmei hei, kumna, ni kabilou ni e. Kumna, India mei tuang doctor khang na samei khanei, Doctor B M Hegde twna, twna samei ke kumbo the, doctors kill more than they heal, tw sa tuang ni. Doctor nunc pang na, sugay mak khang thu swluai ni gay de tw sa e. Pura, sugay mak khang thu swluai ni gay de twna sa e. Kamei pou kahak doctor de, cardiologist de. Kumna, daw hei aniu kaganv kaganv khou kumna swna sw e. Doctor ta bayna, war patient party ra bayna, ma twna sa tuang peyna ariu ariu e. Kumna, mi ni kasang tana ho swmei tuang khang e, twna ning e, nzian kha nang, hei, extra care lou khang e, swlou tuang e. Kumna, akhou ni na example khat lou e, ai anu khat khou tei, Imphal lam phung na, child specialist phung kai, kai phung kai na, zau tiki, anu khat sw mak ga, ki, timpu ti di mo, timpu ti liang kanei tang hei. January hei ti the, February hei ti the. Oi, kum tuang, 30 na, bu khat bu nai lung 30 na ti tu. So doctor ti ni tu da. Ai ti tang hei, soi, khat tuang. Ai ti tang hei, January hei ti tang hei, tiki. Pu timpu the every month ti sinu le na kamei, so ti tu hei. Pu sang ti tu hei, ai ti tu hei, khat ni. Nang tu swluai na sw ni nge, so tuang. Nang tu swluai na sw ni nge, ta progress ni. Take every care. Kamei ni tuang point tha, na. Mark 16:15. Tata ma swlou bo. Katuang disciple nunc khou Jisu Khrista rui kadi lu e. Mani pum khou ta na ai cham zin ta ro, tw sa e. Adu medical doctor de ke, tu kum ka, tu kum thiak swna ai wa cham zin ta na na, ning mong pui nu e. Mei ke, Ravguangc na na khang pulpit gaymei tiilou the. Pulpit gaymei tiilou the. Tingmik pum, maansei asing asing na daeng hu puni. Kumna, kaniw nang daeng hu humei hei. Lungc gay sing khiu nunc pang guang ta me. Kapumc gaymei nunc pang, kapumc tatmei nunc pang guang ta me. So, suan baengmei nunc pang. Nang tuang sui nang tuang service kage na mei nunc pang, nkhoumei kage na mei nunc pang guang ne. Hei nunc khou tei nang tuang pu tiimei na ra ma, nang tuang advice tiimei ra ma, nzianmei mikzau nang na zau tio. Hei tei rui na, pu guang suang, maruaimei gay, gaymei de twna sa e. Psychological treatment ta na maruaimei de twna sa e. Nang rui nang hei tu hei ningsing na pu o. Kumna, nang tang, nang daeng khou nimei hei maansei sing sing guang bammei the. Kage naimei, suan paengmei nunc pang, ryanra ryanriumei nunc pang guang bam e. Hei nunc guay khang tei, nang rui na, talou zimei tu, service ta tiilou khang tang khou, preaching ta thena, nam nam khou ruan ta na, preaching ta na, Ravguangc na the, Jisu Khrista pary tu, puai ka puai ta, rou ta bam khang sw de. Nang rui na, khou ta dungc na, nang bam khou dungc na, nang tuang office khou dungc na, nang tuang counter khou dungc na, treatment sw chuina swloumei tuang na, hei ta na preaching daic liangmei de. Nang khang pulpit gaymei Ravguangc na tiiloumei tuang e twmei tei nang ningsinglouna, pulpit tuang, pulpit ti hei nang sinsw chuina sinswna, nang ram gay, Ravguangc ram gay tei nang tiklan bammei bam swna, nang tuang office na Ravguangc ram gay tei tiklan bammei bam swna bam khou no twmei kumna kadilou ni tuang the. Kumna, zan thing makai si tat ni hei hei tuang si put. Ai tha ding mi tho. Ni tuang de. Ram mung phang san pey na. Mbai sw ni bam na. Lou suan ka khang ni, tabui khou ni, tabui khou ni. Tabui sa ya. Akhang, dat dat mei tuang. Invitation nang phang ta. Pisam hong la dato sw ni hei ta. Nang rou lou kalum pari khou tei. Hoi. Pi duai hang lou guang tuang. Akhan ta the. Khan tham zang khou. Ravguangc ta. Hei hei ra kha. Guangmei tuang khat de. How kei kanmei ta thu hangmei tuang. Missionary tuang lam ni, pastor tuang lam ni, tabui lam ni. Kung hangmei tuang tuang na khat thu tuang. Ta bam ta na. Hei tabui hang lou guangmei tuang. Bible khou ai. Guayna pa tau ta. Dingki pha papmei. Dingki pha pam thaymei twmei hei. Nthukmei tuang suaihiam. Kading khou ram thei ne. Katau kano. Katat ni guay khou. Kayam twna kani. Zin mang khat khou tam tuang. Mi tau hei. Hei hei. Takumhmei nai chau lu ta. Thammei bau de kani pa tau e. Doctor ta takhwang thu tw sa. Muzung tabui bui mu pang tei. Doctor ta takhwang thu. Pin tu pin tu tei lak kan the. Hei hei tabui hang guang tuang. Hei. Ravguangc twmei pu hei. Diloumei hei za za mam twna kadu ni. Niu pupouc Abraham dena. God mention. Ravguangc ta pingmei pu ta than. Azo khan nai, kiu kayo na kumna. Azo hanglai le. Kumna azo ngamthui yang. Tar khou na ta the. Lungka lungtung te. Matham na deng kan ha. Kamang pha po rui, kamang pha po rui. Su pang tuang wi tumei tuang area khou tu kumna. Ta the. Bumaeng bang liang puna. Winang lung hei katang the. Winang lung kapi khou kamang ta sitri ring a salou the. Hei khou kan tak kan tam ta kai the. Hei kapau hei. A ready di the. A Catholic sw ready di hei kumna. Kai the di. San hei na rok lung na ka de. Hei pou hei ni peyna sa tha swna nang nang khou hang thamei pou. Tau sa e. Kazei kazei Ravguangc ta tiilou di khou nai. Amu kaman kukmei Ravguangc na. Sai ni Ravguangc khou dungc e. Ka father sister nunc guay hei kaman kukmei ram. Hei hei zauzian tuang kapat sa e. Dato hei ni father kumhmei di the. Khou rui na, nang rui ta nimei tuang taanv duan tei, ni pu lau ka thu. Chazang salou kan the. Katiulou kan the. Nang tuang taanv na tabui sw puni cho. Preaching swna, Bible puanna tat bam se nang gay taanv talou thau. Nang pou khou rui, nang pou la gay taanv talou ti guangmei tuang kapat hei, nang tuang ministry hei, doctor khat sw. Meic gayna pui sw pun the, meic gayna pu sw pun the. Nang taanv duan the. Suaihiamlou bam pun na, kalumlou pun the. Zaeng khou sei tuang service hei, adat datmei tuang akhat ni e. Thuni thungc ku bam ki na ni hei Ravguangc tuang huan the. Ravguangc huan zaeng na kummei ki thu, taeng mak nga. Tingkum ringu hang kapou ta talou kummei tuang taanv duan the. Hei kachau khou zuk kalou ki thu na. Nang taw khat ni sa twna zana thungc ku the. Zemei kaikhunc mi cho. Zela, samei gay khang de na khan bam tuang e. Rey lang mak ge, aniu ze kandam da, aniu rapeu, Dudi da to de le, mei, ge na kinapui, Samhung le, gu, ringting ge success tei gu program, mei tingnei mi pui be, kiu ra hang rana pe bi thena rey lang mak ge, tu to de le, sw rang duai le. Pa kana ba ge, age, guay ze tu be, anui na, guay tu ze tu bui be, Reverend Father Parish me, ze pakang, colleague me, sisters me, tena age, catechist tu ze ma church leaders me dui, social leaders me ramei guang ze lamui, pagu, kangkung me, age, NGO ge ta tin samei me, pakangkung me, tena pram pana me, age guang ze bam be, nyai na du, guay tu le, tena mi Palui organization bia gana, kung dui ngau dau lu be, tu be, sw ze pe ge le. Palui organization ze, Assam, Nagaland, Manipur, Palui organization lam khou tina salou ni he. Palui twmei ha, Pamei nam chanei nai. Palun ni he. Na, nam chanei tuang ai kalai bam sini, chairman phung bam tuang e, president swna ni. Na Nagaland hang ni bam e, Manipur hang ni bam e. Na ni organization khat swna bam bam e. Aniu program kasiam khou ta ai, church ngai khou than hei, tabui program cho, Wednesday nung kai dui, twmei na kasalou tuang. Tabui program cho, tiki sa mu tuang si. Mei ni kummei tuang program e, twmei salou e tha. Program khou ni aniu ta ni, lou o, twna ai sa nuh tuang e ki pen rui hilou dat bammei ta ni. Mei pou zaeng khou rui the a. Mei rui kummei tuang program e, twna salou e tha. Aniu ni, kaganv mi ni khat kanei na si lou lou ni e, twna salou ta program khou hilou ni tuang khe ki. Hilou mak ge ki ni tuang leader swmei, twna, kaganv ganv hilou twna thangc ku the. Kumna, aniu organization, Assam, Nagaland, Manipur, maguayna group khou thu, aramei tuang group khou thu, congratulation note ni tina tikuna ramna sw bam the ki. Auxilium rui na, Auxilium rui tu sei khabar khou palou bam ta. Aniu rui tikulou rei, tikulou nimei phaan ta church rui na lou reyna bam the. Aniu organization BM rui na newspaper khou pat ni he na khatna sw bam tiki sei, newspaper khou church rui na lou reyna bam khang ta ni thangc ku e. Na, aniu ni group khou tu congratulations lou bam e, ramei na, aniu discuss sw bam hei ki sei tingmik kha church salou mak zaeng khou ai preparation ni khat swlou mak ge. Kum sini, kai tang lou tiki, kainapui success swmei tuang program e, twmei zaeng khou ani kaganv tina lou ni he na leader khou nai de tuang the. Kumna aniu organization ha, Assam, Nagaland, Manipur ha, MBBS, tau ha, MBBS doctor, kathumh nimei he, tumguay he, kathumh nimei. Kiu twna sin de tu, tumei sin de, MBBS doctor kathumh pa bammei ha. Kumna kamei rui kathumh swmei, kumna pa bammei khang ta kamei pei ta ni thangc ku e, kumna aniu Palui organization pian rui ni aniu, we are really proud of you. Nang rui na nang tuang achievement loumei zaeng khou rui aniu organization ni peyna ni diu gaymei, mei loumei, kumna mei pei ta ni thangc kumei kum datlou tuang the. Success swmei hei tabui khou rui guang bo tiki zauc tiki sa kai kan the, ndai nunc pang sa kan the, thau sa kan sumei la, ai sa khang prepare loumei pang ta kani sa kai kan the. Success guangmei hei kailiam khou rau rui e, kapui kapu gaymei zaeng rui e, kapui kapu They very humble. George Hanglai ni ha. Samhunglepui ha, asai lu hei ai thu tabui bo tiki mai tau se mei de originally mai pau kang khou mi kaina akai khou, kakai khang kapui kapu hei na kakai khang phulou na si kai khou. So, kamei ha asai lu hei. Kumna kapui kapu gaymei zaeng khou rui kakalwmmei, kumna George Hanglai ni is very humble and faithful man. Sita mei masai hei, kani kalungning khou, simengmei. Khat si tiilou khang mei khe, kumna hei envelope na kha tiilou khang the. Kumna. Lat, ai na sa khang na hei ki kaganv ni, tabammei thalana ni, dui na khou rui nganv loumei si kan the. Kumna sai tuang program, nang nang kaloumeipu, kaloumeipu ta sa kan the rey kha, kumna George Hanglai, kumna nang invite lam khang ta ni pey ni thun kum tu. Kummei ki program tuang details sa mak mak se. Alui tuang president sa kumna. Mei pou, paro twna chum kha salou ra tu ti. Kum WhatsApp khou te na how khat tu the. Mei ki program baina sin ni la ni. Kai tuang na, dedicate kathan ku nim tuang, housewarming tuang, ai lou kata da tuang. Kum tim tu without any gift, any presentation, I arrange sw the. Tuang ati na, suai da kumna rey, apology nai tuang the. Ma pey na thun ku e, Ravguangc ta rey diam khou dai na thun ku e. Kanei mak khou sa bam kumna, hei kum tuang program daeng pat nuh khang, akai nunc pui, Samhunglai rui na, katuang zauc kaumei, kakhun mak khang rap mak ge, area mak khang rap mak ge, aniu tuang community khang rap mak ge, Tamenglong district as a whole khang, kum tuang zanc gaymei phungclou mak khang tei, kanei mak khou mei pey tani, thun kumei zanc tuang the. Kumna kathumhmei khou, lou sa kan the, George Hanglai ra, aniu kamei DBS, DBSW khou kamei Don Bosco Social Welfare tuang khou kumna taanna bam tuang the. Ai ni Development Agency for Tribal People tuang khou. Kumna tingkum chakiu talou e. Aniu taanc kariuna bam dau ta, hei dau twna kumna duak the tuang the. Duak the ram ganv khou a, NGO khou guaymei hei mpeyna taanv tin ni. Ryanra e, siang gumei tuang chaengmei twra khou, kou sinei chingthumh chingpuna rui na kumna manage sw kai tuang e. Ma George ta ni, akai pui kanei ta ni thungc kulou nimei khat tuang the. Lungc kung sina, lungc a kamei ni lungc thaumei tuang the. Hei kummei ki, kamei rui na, nac nunc khang katpaimei tuang tuang luan ta ni atina sa talou nina re. Examination naimei ganv kum khang, nac nunc tuang exam ganv khou thu, kamei hei a pang pang skip sw e. Hepto pum de aniu gin ta bammei. Kumna hepto khou gin paliang khat kanei, bu khou gin paliang kathumh padeih kumna tanna bam sini, exam sw ganv khou thu kamei kumna kanac khang lungning guangna talou tuang e twmei ta kumna sa talou ni tuang e. Hei ta nac nunc swmei guay rui na, mui liu kaniw rui thasui diang kan the, Samhung kaniw rui na thasui diang kan the. Kumna swloumei pang khou rui ni, nangniw ta, puipu tuang nzianmei hun nunc khou, zaylou khou tu rui na kumna nangniw mei sw nuh khang ta ni zaylou tuang khang e kumna, zaylou bammei pu, puipu ta ni kumna thungc kumei da tuang the. Kumna hei tu rui na, first institution di e kakhun khou. Kummei ki ta sa bammei aniu rui na nzianmei, aniu tuang father nunc kaguay rui, sisters nunc kaguay rui, katuang school khou, katuang academic career kaguay khou, zaylou twna, zay suina zaylou twna heikumhmei tuang zay kaimei phang tuang e kumna, zaylou mak gaymei kaguay ta ni kaluaina, kumna thungc kum tuang the. Kumna tuang address khou kazialou mak khe. Kummei ki, salou ni e. Asei aniu tuang leaders azuh guang a bam the, aniu ni leaders e ntan a bam the. Kummei ki kummei tuang kadaw samei lou taw bam ni, lou taw bam lang ni, mei ping tuang the the. Lou ni bammei ki, lou taw puni na sa pat bam bam mak tuang. Kumna aniu tuang, Sir DC Armstrong rui na aniu food security tuang workshop organize sw kha. Sei ni kumna rana bam tuang e, pa kha. Swna bam ganv khou ta kamei IFS lapaimei ta ni. Heikumna forest tuang khou ta kamei lapa rey kan tuang the. Hei nung ta, kata resource person khang ni kawna swlou mak khou a, ai DC swna guang da punungc kei ro de twna kumna, mei pou lat ta hang a swlou e ti aniu. Leader the twna kazuang mak ge aniu nunc nunc pang tu kumna makuat pang e, pula khaina kumna ning e. Kumna makuat pana bammei khou hei, mpeyna aniu leader swmei kaguay, guayna ni kaganvlou taw bam la khe twna ning zang khou na, on behalf of everyone, kumna thungc ku e na ni, kumna pana bam khou ta twna kumna salou ni tuang the. Karamei ni bam gay khou, kumna nowpui ni, doctor sw khang na karamei bam e, kummei ki, pai bam e the ni gay the, ravsuai, kumna George Sanglai tuang ravsuai, kumna aniu scope ma, kalum kai ngam mak bam nuh e, kummei ki, pai bam khang, aniu machunna bam tuang the, pai bam pu, pai bam pu rau nimei the. Kumna meic guayna, heikumhmei tuang, thei ta guayna, lou pat gay khang, karam ma bam khou twmei ta ni, akumna kaluaina salou ni tuang the. Sei patna bammei hei, atuang, Saramba segment, Saramba, Chamram segment tuang voice na akumna salou ni e, babaihmei ni guang bam gay kan tuang hei ki, WhatsApp group khou thu encourage na ni tu appreciation note tiilouna bam gay hei ki, meic guayna ta how mak khe na, on behalf of the segment, akumna nai pai ta, thuanc ku the, za kamei, Saramba segment khang phungc guang lam ta, thuanc ku the, twmei kumna sa tau lam tuang the, kumna sa tau lou gay kan the, ni tuang, Paului tuang president rui ni, ai face swmei experience khat swmei, experience akhat swloumei hospital khou de, aram Tamenglong District Hospital khou. Ai ni, newmei nai ta kara khou kumna pana visit swna tana bammei tuang e. Tana pat nung ta accident swmei nai the. Aniu tuang area khou na phungc guangmei de, ai kazat ni salak khe. Heikumna doctor zat ni salak khe. Phungc guang nung ta. Ripsung, ai bam guanglou de pung panguh makhai phek bamlou de. Hei nung ta, pung ruhna khat ruhna kanei pung khat ruhna phungc guang gay hei si na mana pa, accident patient nunc pang ta phungc guang mak gang. Ai kumna bam kazana bam tuang hei, doctor ta ni duang lou the. Ai introduce lou tuang hei si. Introduce na hei akum pu e tura tu mak gang kha. Doctor khat ra, ai kazan som. Doctor khat ra. Tumei ngaymei na ni ai particular na salak khe. Doctor khat rui na samei. Akhang feel sw hak tuang ni he. Kumna sa tiki, nang tabui tuang la sa nim tuang na dia. Sa nim tuang na hei salou. Tuang ni ne, ai introduce, hei pu a, hei kumhmei pu e twmei na khat salou tuang. Sa nim tuang na de ni, salou twna, ai, sa nim tuang na e. Introduce na khat salou pla de. Swlou ti mak ge ta lun khay mak nga. Bam puni zaeng khat salou pla de na, ai kumna salou he. Kum sa tiki, kamei ki tang lum maram ni. Ani hei nung a, takumhmei sa ni ta out of control di he. Tabui swmei mansei ram si si bam cho twmei na kha, ai kumna salouna ai bam mang ni li ai na tat rap tu. Ata ni thay lam mang de, mei ning e. Ai kumna lungcsimei, ai kumna lwnsimei, ai kumna thay makmei azu ariu pun hei kalou sarai tam kumna. Kumna guang mak ganv khou. Tabui bui sini with love and care. Nang lungning kasing khou ra, diammei le kadanmei naina, mata nimei tuang the, hei hei. Heikumh mak ge tha, talou lana, kaikhunhmei khang, ai sa bam kumna, asibui swmei mansei ram si cho twna, mansei rui na, suaihiamlou ni phaan khang sw silou, sw silou twna ta, kaikhunhmei khang ni, zan simei, sai zan gaymei phungc guang bam si, simei phungc guang da bam nuh de na ning zan rui na. Mpeyna, care lou louna, lungning guna, tanchuina talou tho, talou, tanchuina tana bam puni the, tana bam puni tuang taanv khou. Taanv kahow mak ra thau lana, nang tuang panty, nganvna, panty lungsingmei, rari gaymei, tanchuina, mansei tuang service tuang talou khou tho twna, kumna salou tuang the, kumna kaluaina kham na khou, ai apology sw tuang the. Ai ram khatna sini arrange sw mak khe. At least, muffler na si gaulouna, honour swlou nimei tuang, tingmei gayna ning hei ki, hei ta, nangpu kanei nai tuang suaimei the, mpeyna, pualou ni the, tuang salou tuang the.